Zik yella yiwen uqbayli izedɣen di tmurt Igawawen. Ataya amɣar-nni immut tura, ad t-yerḥem Rebbi, lameɛna deg ddunit-is yeḥka imeslayen yeswan aṭas, yesɛan aṭas lmeɛna. Yiwen wass imuger yiwen umɣar nniḍen, ibibben tackart taẓayant ɣef weɛrur-is. Tackart-nni tcuddu s umrar iqwan, dɣa tuyat-is ttwagezmen akk s tɛebga-nni i ibib. Sellmeɣ fell-as, sellmeɣ ɣef umɣar-nni, i d-yenna, dɣa nniɣ-as ad isers tɛebga-ines, ad yesteɛfu cwiya. Yugi ad iḥsis, idda kan ɣer zdat. Ma d nekk, tebɛeɣ-t, i d-yenna umɣar-nni amezwaru, ɛla xaṭer iɣaḍ-iyi meskin, bɣiɣ ad t-ɛawneɣ. Nniɣ-as: "Acu i tesɛiḍ deg tackart-nni, ay gma?" Iǧaweb-iyi: "Ur tettkacafuḍ ara ayen illan deg-s." Nniɣ-as: "Ɛni d rrṣaṣ?" "Ala," i d-yenna. "Imken d ṛṛmel." "Mačči d ṛṛmel," i iǧaweb umɣar. "Ihi d irden," i s-nniɣ. "Mačči d irden." "Ah, ssneɣ d acu, d lmelḥ." Ihuzz uqerruy-is: "Mačči d lmelḥ." Dɣa ḥelleɣ-t ad yini acu i yellan deg tackart-is. Iǧaweb-iyi s lḥazen: "Tackart-agi teččur d unṣaḥ-iw, yeɛni bɣiɣ nezzeh ad s-ɛejbeɣ i Rebbi, ɛerḍeɣ ad tebɛeɣ lumuṛ-is, lameɛna akken i sliɣ yiwen wass seg uqemmuc yiwen, mi bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, ccer iqqen-d ɣur-i. Ferḥeɣ s ccariɛa Rebbi, s nnwaya n bunadem n daxel, lameɛna ẓriɣ deg leǧrwaḥ-iw lqanun nniḍen ittnaɣen lqanun n lɛeql-iw, ittarra-yi d amerhun seddaw lqanun n ddnub illan deg-i. A nnger-iw, wi ara yi-iselken si lǧetta-agi lmut? Taɛebga-agi tuɣal-d bezzaf fell-i. Wi ara t-ibibben? Ur t-zmireɣ ara nekkini." Dɣa amɣar-nni amezwaru aɛeqli yeḥka-yas i umerhun-nni yiwen n lmital ilan deg Inǧil. Ataya lmital-nni. Akken i teffeɣ Sidna Ɛisa ɣer ubrid, yuzzel-d ɣur-s yiwen n bunadem, yeɣli ɣer tigecrar zdat-s, yenna-yas: "A Ccix lɛali, acu i yi-yessefken ad xedmeɣ i wakken ad wteɣ tudert n dayem?" Sidna Ɛisa yenna-yas: "Acu ɣef i teqqareḍ lɛali? Ur illa yiwen lɛali ala Rebbi weḥd-s. Tessneḍ lumuṛ, ur tneqqeḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur teqqareḍ ara ccehda n zzur, ur teṭṭuruḍ ara ula i yiwen, kaber yemma-k d baba-k." Iǧaweb-it: "A Ccix, leḥwayeǧ-nni irkul tebɛeɣ-ten si temẓi-inu." Imi t-ixezzer Sidna Ɛisa iḥemmel-it, yenna-yas: "Txuṣṣ-ik yiwet n lḥaǧa. Ruḥ, zzenz ayen tesɛiḍ irkul, ṣeddeq-it i yigellilen, dɣa ad tesɛuḍ agerruj deg igenni. Ubeɛd, as-d tbeɛ-iyi." Lameɛna iḥzen seg wawal-nni, iruḥ iḥzen, alaxaṭer yesɛa aṭas n lemluk. Sidna Ɛisa ixezzer ɣer idisan-is, yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Yewɛer i wid yesɛan lerẓeq ad kecmen ɣer ddula Rebbi." Acḥal yid-neɣ i yebɣan s ulawen-nneɣ merra ad neɛjeb i Rebbi. Nebɣa akk ad newret tudert n dayem deg laxert. Dɣa s tazmert-nneɣ akken i tella, netbeɛ lumuṛ n Rebbi. Nesla aṭas ledwar-agi iɛeddan ɣef lumuṛ n Rebbi. Ur tneqqeḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tcehhdeḍ ara ccehda n zzur. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik, ad tkabreḍ imawlan-ik. Akken ay neɛreḍ s tazmert-nneɣ ad netbeɛ lqanun-agi, neɛqel deg iman-nneɣ lqanun nniḍen ittnaɣen lqanun n leɛqel-nneɣ. Lqanun-nni d ddnub i aɣ-isxeṣren, iwakken ur nezmir ara ad nexdem lxir i nebɣa. Dɣa lumuṛ n Rebbi ittuɣal fell-aɣ d taɛebga iẓẓayen, armi nettɛeggiḍ: "A nnger-iw, anwa ara yi-iselken si lǧetta-agi?" Ilemẓi-nni deg lmital iǧaweb s zzux. Iḥseb d argaz ikemlen i yella imi itbeɛ ccariɛa i s-iɛawed Sidna Ɛisa. Lameɛna d cci n ddunit i t-iɣelben, armi yeqleb iman-is, iruḥ s lḥazen imi yesɛa aṭas. Ur yezmir ara ad iserreḥ i ddunit. Ma d amɣar-nni, d anṣaḥ-is i s-yuɣalen d taɛebga. Yeɛreḍ s tazmert-is ad s-iɛjeb i Rebbi, itbeɛ lqanun n Rebbi akken izmer, ixeddem lḥasanat, Lameɛna yufa deg wul-is ddnub iɣelben lxir-nni i yebɣa ad yetbeɛ s wul iṣfan. Daymi iɛeggeḍ: "A nnger-iw, wi ara yi-iselken?" Iẓra s yiman-is ur izmir ara, yeḥwaǧ afus nniḍen, afus iǧehden akter ufus-is. Akkagni mkul yiwen deg-neɣ, nettbib deg ddunit-agi ayen ara yuɣalen d ttɛebga iẓẓayen, mi ara neqreb ɣer laxert, lxaṭer s tazmert-nneɣ ur nezmir ara ad neɛjeb i Ṛebbi. Ddnub iɣleb-d akk. Issefk-aɣ ad nessers ttɛebga-nni uqbel ara nekcem ɣer ṛṛeḥma-s. Sidna Ɛisa yenna-d: "Asent-d ɣur-i, kunwi irkul inɛettaben iɛebban, ad awen-ttriḥeɣ." Yenna-d diɣen: "Ur ttɣilet ara usiɣ-d ad beṭleɣ ccariɛa n lenbiya. Usiɣ-d mačči i wakken ad ten-beṭleɣ, lameɛna ad ten-kemmleɣ." Ttɛebga-nneɣ d ddnub, lameɛna yettwakteb Ṛebbi yesseɣli-d ɣef Sidna Ɛisa lbaṭel-nneɣ akk. Ittwajreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, s umḥeqq-is ay neḥla. Sidna Ɛisa s yiman-is iqbel leɛquba n Ṛebbi ɣef ddnub i nedneb. Daymi izmer ad yini: "Asemt-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben iɛebban, ad awen-ttriḥeɣ." Rret azaglu-inu fell-awen, i d-inna, ḥefḍet seg-i, imi nekkini sehleɣ unzeɣ deg wul. Ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen, alaxaṭer azaglu-inu ishel, ttɛebga-inu fessuset. Sseḥfeḍ-iyi a Sidi Ṛebbi abrid n leqwanen-ik. Ad tebɛeɣ arma d lxar. Efk-iyi leɛqel i wakken ad ḥerzeɣ lqanun-ik. Ad tebɛeɣ s wul-iw akk. Selḥu-yi deg ubrid n lumuṛ-ik, alaxaṭer ttafeɣ deg-s lefṛaḥ. Smil ul-iw ɣer cchedat-ik, mačči ɣer lfayda. Staxer allen-iw ɣef wayen ur neṣliḥ ara, ssider-iyi deg ubrid-ik. Ḥeqqeq i uqeddac-ik awal-ik nni d-tefkiḍ i wakken ara k-ugaden. Ad tili fell-i ṛṛeḥma-k a Sidi Ṛebbi, ula d leslak-ik, akken i tenniḍ deg wawal-ik. A Ṛebbi, xleq deg-i ul iṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden. Nessen mačči s lefɛul n ccariɛa yettwaḥseb bunadem d aḥeqqi, lameɛna s laman kan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Dɣa ḥerset iman-nwen, ad temlilem i laman-nwen ẓẓwer, i ẓẓwer tmusni, i tmusni aḥkam n tnefsit, i uḥkam n tnefsit ddwam, i ddwam ttuqa, i ttuqa lmaḥiba tagmat. Alaxaṭer ma llant deg-wen s ṭṭaqa leḥwayeǧ-agi, ur tettilim ara d ibexliyen neɣ mebla lfakya deg tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa inna-yas i yilemẓi-nni: "Txuṣṣ-ik yiwet n lḥaǧa. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d argaz ikemlen, zzenz ayen i tesɛiḍ, ṣeddeq-it i igellilen, yeɛni eǧǧ ayen i k-icudden ɣer ddunit, ubeɛd as-d tbeɛ-iyi." Ass-agi ɛni d lḥaǧa-agi i k-ixuṣṣen kečč neɣ kemmini iḥessisen? Imi tɛerḍem ad tetbeɛem lumuṛ irkul, lumuṛ n Ṛebbi, lameɛna d laman deg Sidna Ɛisa i ken-ixuṣṣen? Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Ayen i aɣ-isefken d laman ixedmen s lmaḥiba.